Sinyo beten ti panangaramat na iti may sa kopa ken ti tubog ti ubas ken ti may nga tinapay nga wan ti lebadura na iti napanagkomunyon. Ikabkablaw mi kada kayo iti nabsat iti nembang oras itong galmay sa kada kayo sa dinuman na lugar iti NDU iti dating ka kanito wherever part in this world. We say thank you very much for watching, listening in this religious program brought to you by the Church of Christ of the New Testament. Kita kadigiti nga gundawi kagabsat, napalaos ti panagyaman mi kada kayo, ta adda kayo latang amang suporta iti deti nga programa, ti Suro ti Biblia. Ti Suro ti Biblia, ngipapay kada kayo iti Church of Christ iti Buranga Tulag, dito iti pakasursuruhan nyo. Ken kastamitin nga may mutektekan nyo iti awan suruk awan kurang, nga sasaw ni Apo Diyos, nga maadaw iti nasanto na kasuratan. Ket iti nga programa ay tinapsat, amukin patse, nga itinunanan nga gundaway nga panang subsuportaryo dahil nga programa kita dun digiti naamuan nyo nga kinapudno kadigiti na santo na saso iti Apo ay tinakapsat kiti dahil nga rodong gundaway alam man pa dahil nga pasit gundaway kakapsat iti agyaman kada kayo amin nga mangi-share ken kastamit nga agre-react kadigiti Facebook live to inumuto ibiyang ket sa pelok makakapsat ni Apo Diyos iti kang runaan namang bendisyon iti tunggal may sagada kayo ken kastamitin mangipaypay kadigitan yaman na kalkalikagoman yu iti nga biag kang runaan iti espirituan nga panagbiag ket deti nga programa ulitin mi kakapsat deti kita haan mi nga deti kun hatayo nga pasaktan iti riknayo wenno yaman ngem ket di te kun namin deti nga programa isu deti lang iti pakasursuruan pakatinggaran iti tunggal may sagada tayo tapno iti kasta iti tao iti Dios ket deti ket nan anay ken kastamitin nga digitoy ket may base kadigiti surat padto deti nga Biblia ay tinabsat nga isu nga saso ini Apo Dios. Alawin kagabsat iti dito lagun daway intay man na adalen DJ maysa nga kunamit laing iti Apo nga maadaw manipod iti aramid iti chapter 20 iti verse 32 sa teto isandi kagabsat DJ 2 Timothy iti chapter 3 iti verse 15. Nga kuna naman kasto iti aramid iti chapter 20 iti verse 32 ket ita italek kayo iti Dios ken iti sao ti parabor na iso man nagabalin ama magsingpet ken mangted kada kayo ti tawid mairaman kadigiti so amin ama pagsanto. Iti 2 Timothy iti chapter 3 iti verse 15 ket manipod idi kinaubing mo na amuam digiti nasanto na sursurat ama kabalin ama magsirib ken ka ama ipaay iti panakisalakan gapo iti pamati ken Kristo Jesus. Iti deti nga gundaway iti nabsat deti nga topiko tayo ket naadaw manipod kadigiti paset iti dua nga sitas ana ibasa. Ket kahit kuman nga paulwan tayo deti nga adal ti kabsat iti sao di Dios may ipaay iti panakisalakan. Nuhapay ay tinabsat iparang tayo iti deti gundaway deti nga topic tayo. Iti dakkel kinapateg ti sao ti Dios tiso daytoy ti makabalin ang magsirib iti tao tapno maamuan na ti kinapudno ang maipaay iti panakisalakan. Iti dayti nga adal amwen tayo no ahapay ken kasano ana italek tayo iti sao iti Dios. No kunati kabsat nga sao iti Dios dayti ket naadal ken kastamitin nga mabasa tayo ini santo na kasurata. Ket ko nakitatay ti sao iti Dios isu dayti ti mamagsirib ti tunggal may sagada tayo. Dahito iti pakatinggaran tayo, ken kastamitin pagkababalawan tayo, tapno iti kasta, man anay tayo. Ket dahito met kakabsat, maipahay iti panakisalakan, iti tunggal may sagad tayo. Ti sao ti Diyos ay tinabsat, kas pa isur iti Biblia. Ket dahito ket impalting iti Diyos, kadigiti tao a pinili na. Isu nga, dahito na santo na kasuratan kakabsat, when iti Biblia tayo, hanga dahito kun tayo nga tila adda, ay tinabsat nga naggapgapon na. Ngem ket deti ket impaltiing nga mismo iti Dios kadagiti tao a pinili na babaen iti Espiritu Santo. Nga kunamit lang kakabsat iti may kadwa nga Pedro iti chapter 1 iti verse 21. Tauray kaanuman awan ti padto a naggapo iti nakem ti tao. No di ket dagiti tao a pinaltiingan ti Espiritu Santo nagsauda iti biang iti Dios. Isu nga ti suri ti Biblia iti nabsat amin nga padto empalting ti Dios ket pinili na dagiti tao a makabalin nga mangisurat kadigitoy a nailanad iti nasantuan nga kasuratan ket awanen ti sabali nga masapul nga patsyen no dilaeng iti ebanghelyo ni Kristo. Gapu detoy nga sao iti Dios ay tinabsat impalting na ulit ikakabsat
impaltiing na kadagiti tao a pinili na babaen iti Espiritu Santo ket ni kanuman awan ti padto a naggapo iti nakim iti tao no diket daytoy impalting iti Dios kadagiti tao a pinili na babaen iti Espiritu Santo. Ken kastamiten no kunati kabsat nga ebanghelyo dayti iti kang runaan ngerakrakura kadagiti suamin ay tinakakabsat nga addan iti pamati tapno iti kas ti tao ket maaddan ti pamati may gapu iti sao iti Dios kang runaan nga babaen ken ni Kristo. Nga kunan ni Apostol Pablo manipod iti Galatia iti chapter 1 iti verses 11 to 12. Ti pakaamok kada kayo kakabsat. Ti may papan iti ebanghelyo nga kaskasaba nga saan amayan nurot iti tao. Ta saan kong inawat iti tao. Ket dimet na isuro kanyak no diket gapo iti paltiing ni Hesu Kristo. O maripar tayo ay tinakakabsat. Ulite. Ti sao iti Dios ay tinakakabsat ket ni ipaltiing kadagiti tao a pinibili na. Ako na Apostol Pablo ay tinabsat nga kunanan no may papan iti ebanghelyong kaskasabak kada kayo saan nga mayan nurot iti tao ta saan kong inawat iti tao ket di inaisuro kanyak no diket gapu iti paltiing ni Hesu Kristo. Isu nga iti Dios ay tinakakabsat. Pinili na digiti taong isu nga mangirakur ken kastamitin impaltiing na digiti sa una tapno iti kasta digitoy ket maidanon iti tunggal may sagada tayo ay tinakakabsat. Ket daytoy nga so iti Dios matiganayon nga awan patinggana. Nga kunan na Apostol Pedro iti muna nga Pedro iti chapter 1 iti verse 25. Ngem ti sao ti Dios mataginayon nga awan inggana. Ket daytoy isu ti sao digiti naimbag damdamag ani kaskasaba kada tayo. So iti ebanghelyo ay tinabsat daytoy iti makuna nga sao ti Dios nga naimbag adamag. Apay ngamin nga daytoy ket naimbag nga damag ay tinakakabsat. Iti ebanghelyo ngisung ikaskasaba ay tinakabsat ket daytoy ket makuna nga sao digiti naimbag nga damdamag. Dati nga banag ay tinagapsa. Riporen tayo. Gapot ako na, iti hapo, awatin ay kinipudno. Gapot uliti kakabsat ti sao ti Diyos, may ipaay iti panakisalakan, apay. Umuna nga ramidin ay tinagapsa. Masapol ng iti ebanghelyo, winusaw iti Diyos nga may ipaay iti panakisalakan, titunggal may sagada tayo, masapol nga awatin tayo, nga si pupudno ay tinabsa. Gaputa, ti sao ti Diyos, awan iti naidumduma apan nakipataros na. Anyaman ay tinagkakabsat, nga ti kunatayon, nga saso iti hapo, weno iti Biblia ay tinabsat, daytoy, ket iso iti nakaitukitan, nakaipanan, na ipatarusan, digiti sursurog, yan kastamit yan digiti saso, ni Apostol Kristo, awan surog, awan kurang. Iso nga, dito ket haan nga naidumduma iti panakipataros na. Nga kunan Apostol Pedro iti maikadua nga Pedro iti chapter 1 iti verse 20. Nga umuna nga amenyo daytoy. Nga uri anya apadto ti surat awan ti maidumduma apan nakaipataros na. Kita nyo kakabsat. Iso nga daytoy nga nasanto na kasuratan ay tinagabsat daytoy nga padto nga surat ket saan wenhaan maidumduma iti panakipataros na. Sana mabalin anayunan ken kesayan. Ya, ulite kakabsat no anya iti mabasa nga letra por letra iti nasanto na kasuratan. Hante nga mabalin nga nayunan ken kesayan. Gaputa daytoy haan awan tinaidumduma panakipataros na. Tadaytoy impalting iti Dios kadagiti tao iso nga pinili na bae-bain iti Espiritu Santo. Nga kung nagabsat iti Apokalipsis, iti chapter 22, iti verses 18 to 19. Siyak, saksyak iti tunggal may sa adumngig kadagiti sasao, ti padto daytoy apagbasaan. No addan tumang nayong kadakwada, ti Diyos inayon nanto ken kuana digiti panaplit, ana isurat ito'y apagbasaan. Ket no addan tumang kisay kadagiti sasao ti pagbasaan daytoy apadto ti Dios ikatenanto ti pannakabagi na iti kayo iti biag ken diyan na santuan a syudad
ket digiti bambanag nga naisurat ito'y apagbasaan. Isu nga nakamamak ay tinagkakabsat. Kaputa daytoy nga sao ay tinabsat ng impalting iti Dios. Baiten digiti tao pinili na ay tinabsat ket digitoy ket saan nga mabalin nga nayunan ken kesayan. Isu nga dayti nga programa ay tinabsat ulitin mi. Dayti nga programa isu dayti laing iti pakasursuruan pagatinggaran iti tunggal maysa kadatayo tapno iti kasta maananay iti tunggal maysa ket magunudan tayo ti biag ngagnanayon isu nga kalkalikaguman iti tunggal maysa kadatayo. Gaputa ti sao apa ibagay iti Dios ay tinagkakabsat isu dayti nga kuna na Apostol Pablo manipod iti umuna nga Tesalonica iti chapter 2 iti verse 13. Ket gapumit ito'y agyaman kami adi agresat iti Dios. Tay di inawat yo kada kami ti sao nga paibagay iti Dios, inawat yo saan akas lasao dagiti tattao no di ket kaspudno asaw iti Dios nga garamid met kada kayo amamati. So daytoy nga sao ay tinagkakabsat akas kuno na Apostol Pablo iken isuri ti Biblia. Dagitoy nga saso iti hapo ay tinabsat ket daytoy ket paibagay iti Dios ken kastamitin daytoy ket masapul kung mga awatin iti tunggal maysa kadatayo ape nga mina masapul nga awatin tayo ay tinabsat. Gaputa ti sao ti Dios may paay iti pannakaisalakan iti tunggal maysa kadatayo. Masapul nga rod kakabsat nga ipablak tayo. Iti awan surok awan kurang nga sa aso ni Apo tayo nga Hesukristo. Kaputa daytoy iti kasapulan iti tunggal maysa kadatayo tapno iti kasta daytoy ket magunudan tayo di bendisyon nga kangrunaan nga ipay ti Dios kadatayo. Ket no anya dayti nga bendisyon kakabsat isawan sa bali no di iti biag ngagnanayon. Isu nga ti Paulo dayti adal tayo sa ti Dios maipaay iti pannakaisalakan. Isu nga daytoy kakabsat nga sao iti Dios dayti ket kasapulan iti tunggal maysa kadatayo. Dayti ket naiyarig iti kas maysa na espirituan na taraon. Ako na ni Apostol Matthew iti chapter 4 iti verse 4. Nga misusimong batket kinunana. Adda na surat sa anlay nga titinapay iti pagbiag to ti tao. No di ket isu amin na sao arumuar iti ngiwat ti Dios. Dayti kakabsat idi tani Apo tayo sa Kristo. Ket ditoy nga makita idi kakabsat ni Satanas wenno iti demonyo nga mabisbisina. Ket anyat ko na ijay ay tinagkakabsat. Pagbalinem nga tinapay digiti kuna nagkakabsat ket anya iti sungbat ni Apo sa Kristo. Kunana adda na surat sa anlay nga titinapay ti pagbiag to ti tao no di ket isu amin na sao arumuar iti ngiwat iti Dios. Isu nga kadagiti nga gundaway ay ti nagkakabsat a dumdungig. Ti sao iti Apo isu daytoy iti kangrunaan nga taraon iti tunggal maysa kadatayo nga na espirituan. Gaputa no tinepisikalan nga bagi tayo kakabsat masapul iti taraon nga naipisikalan isu digiti mangan tayo kakabsat kastamit iti espirituan na panagbiag. Isu nga agyaman kami kada kayo ay tinabsat a dumdumgay agbuybuya iti Facebook Live iti Church of Christ religious program. Sa sino man kada kami kakabsat nga mangi kaskasaba mangi papaay kada kayo ti hadal iti daytoy nga programa ay tinabsat agyaman kami. Gaputa daytoy iti kangrunaan nga kasapulan ti tunggal maysa tapno iti kasta matarawnan ti espirituan nga panagbiag tayo. Isu nga daytoy ay tinabsat nga so iti Dios daytoy iti pakananayan iti kinalintig ken kinaimba. Apa gaputa kuna na agtutubo nga Timoteo iti may kadwa nga Timoteo iti chapter 3 iti verses 16 to 17 isuhami na surat nga impalting ti Dios isumet tinimbaga pakasursuruan pakatinggaran pagababalawan ken pakaadalan iti kinalintig tapno ti tao ti Dios nan anay kumaket masursuruan anaimbag iti so amin nga aramid anasaya. Kita nyo ay tinagkakabsa isu nga ti sao iti Dios impalting ti Dios daytoy nga surat kakabsat daytoy tinimbag nga pakasursuruan pakatinggaran tayo akas ko nami kakabsat no anya man di adal mi no medyo masahay ritirik nayo ay tanabsat handa kam kumagagurgura gaputa daytoy ket naipalting iti nasanto na kasuratan gaputa ulitek ti sao ti Dios may paay iti pannakisalakan. Isu nga diakunan Apostol Pablo
Kaya kasabi ni agtutubo nga Timotyo, ng isuhay minasurat ng palting ti Diyos, isumet tinimbag a pagkasursuruan, pagkatinggaran, pagkababalawan, ken pagkaadalan iti kinalinti apay. Tapno ti tao ti Diyos, nan anay kuma, ket masursuruan anay imbag, iti so amin, nga ramid anasayaat. Iso nga, teko namin kapsat ulit-ulitem mi, hang kami, nga mang pasakit, itirik na, iti tunggal may sagada kayo. Ngam dati ka talagang naipadto, adda, iti sao iti Diyos, ngam palting nakakapsat, baitin, digit itao, nga pinili na, baitin, iti Espiritu Santo. Nga kunapay, teso dato iti panakabalin ti Diyos, apan nakaisalakan. Ape ngamin nga dati iti panakabalin ti Diyos, kapan nakisalakan, ti tunggal may sagada tayo kakapsat, dati sao iti Diyos. Gaputa, kung nan Apostol Pablo manipod iti Roma, iti chapter 1, iti verse 16, tadyak ibain ti Ebanghelyo, teso ti panakabalin ti Diyos, ama ipaay ti panakisalakan, atunggal maysa amamati, umuna iti Hudyo, ken iti met Grego. Iso nga, sa pasap, ay iti nakakabsat. Sa pasap, dahil ti Ebanghelyo, para kadatayo amin, ay iti nakakabsat. Gapo da dito, sa iti Diyos, tapos hindi kasta datayo, ket may salakan, tunggal maysa amamati, dahil yung Ebanghelyo, ay iti nakakabsat kayong Kristo. Ket ulite kagyaman kami, tagpatpatuloy kayo, nga dumdumngeg dati nga programa, gapot ati sa ti Diyos, iso dahit iti mamagsirib, ang maipaay, iti panakisalakan, iti tunggal maysa kadatayo. Mabaling ako na tayo absat kasano. Tisuro iti panagkasapulan tayo, iti mangisalakan, ay tinagabsat. Gaputa, iti tunggal maysa kadatayo, ado digiti tao, adida pampanunutin, ngisuda nagbasol, pera de los buenos, ay tinabsat. Amin na tao, nagbasol, iti sangwanan, iti Diyos, ay tinagabsat. Iso nga masapul tayo dati sao iti Diyos, nga impalting natapniti kasta, datayo. Ket gapu iti sao iti Diyos, dahil iti may paay, iti panakisalakan, iti tunggal may sagata tayo. Gapot ako na Apostol Pablo manipod iti Roma, iti chapter 3, iti verses 10 and 23, tayo ko nakitay, awan na linteg. Kasad na surat, awan tinalinteg, uray maysa. Teso da amin nagbasol da, kitag kurang da, iti dayag, iti Diyos. Iso nga, datayo ay tinabsat, awan, tayo makungkunang awan basol na, datay amin nagbasol tayo tinabsat. Iso nga masapul tayo, dati sao iti Diyos, when Ebanghelyo iti hapo, tapniti kasta, may salakan tayo, manipod, iti basol. Gaputa ulitek, di kunan Apostol Pablo, awan na linteg, uray maysa. Isu da amin nagbasol da, kitag kurang da, iti dayag iti Diyos. So nga kurang tayo kakabsat, iso nga masapul tayo, dati sao, when Ebanghelyo iti hapo, tapniti kasta, may salakan tayo, manipod iti basol, ay tinabsat. Gapot ako na pa yung Apostol Juan, iti chapter 1, iti verses 28 to 29. Dagiti abanag na aramid da iti Betania, iti labes Jordan. Iso apang bautisaran din ni Juan. Iti simunong aldaw, makita ni Jesus kung umay kenkuha na kunana. Adto iti kordero ti Diyos, amang ikat ti basol ti lubong. O kita nyo kakabsat. Iso nga ti Ebanghelyo, nga iso, nga ni Apo Iso Kristo ay tinabsat, nga kunana adto iti kordero ti Diyos, amang ikat ti basol iti lubong. Isong imay na po Iso Kristo kakapsat, tapno iti kasta, may salakan tayo manipot iti basol. Kitita, tawan ay tinapsat na po Iso Kristo, ada di Ebanghelyo, nga mangisalakan, iti tunggal may sagada tayo ay tinapsat. Kaputa dito yung Ebanghelyo, iso dito iti pakisalakanan, iti tunggal may sagada tayo. Gaputa ko na, ni ini Apostol Juan ay tanapsat, tunahapay nga may na Apostol Kristo, taguna na timamati iti anak, at dabiyag na ngagnanayon. Ngem ti saan ngagtulnog iti anak, saan nanto makita ti biyag, no diket ti pungtot ti Diyos, agtaengken kuana. Mabasa, manipot iti Juan, iti chapter 3, iti verse 36. Iso nga, ni Apostol Kristo kakabsat, iso laing iti pakisalakanan, iti tunggal may sagatayo, iso nga may iti lubong tapni iti kasta, iso iti maguna nga kordero, iti Diyos, nga mangikat, iti basol, iti lubong. Baitin, iti Ebanghelyo, ay tinakakabsat. Isang ipalagip na, iti kinababa, iti biyak. Tibiyag tayo kakabsat, diti amo, no kasano, iti rukot, iti tunggal maysa. Iso nga masapol, nga ti saho iti hapo, iso dahil iti mangisalakan, iti tunggal maysa kada tayo.
Dite amuno umutnuton ano kakabsat iti panangipulang tayo, iti biag tayo. Nayari akas maysa nga libungubong. Akas ko na Apostol Santiago iti chapter 4, iti verse 14. Adinto adi kay ammo ti maramid tunubigat. Taan niya ti biagyo. Pudno akas lamay sa nga libungubong iti pagbiit agparang kitagpukaw. Iso nga teko namin na itinapsat dite ammo iti oras tayo. Iso nga masapol nga dinggen tayo iti ebanghelyo ti Apo ngiso dayto iti pakisalakanan iti tunggal may sa kadatayo. Dinggen tayo na Apo so Kristo isong emay ay iti nagagabsat tam ti kasta may salakan tayo. Gaputa dite ammo iti rukod when iti biag tayo ay iti nagagabsat. Nga kunapay ni Job inyarig namet iti biag akas aniniwan wenno sabong ken aniniwan. Nga kunan iti Job iti chapter 14 iti verses 1 and 2. Ti tao mayanak iti babayi ababa digiti aldaw na. Ken napno iti riribo. Rumwara kas may sa asabong ket makeltay. Ken naglabas met akas may sa nganiniwan ket saan nga agtaginayon. Isu nga ulite met iti nagkakapsat. Ti ebanghelyo ti Apo dayto iti kangron na kasapulan ti tunggal maysa. Gapot dite ammo iti ruko ti tunggal maysa kadatayo. Gapot ababa iti biag. Isu nga masapol iti tunggal maysa kadatayo kakapsat kailalaan tayo. DJ gundaway. Isu nga adda na Apo Kristo nga agtuktukto iti puso tayo ay iti nagkakapsat. Gapot ako na Apostol Pablo manipod iti Efeso iti chapter 5 iti verse 16. Nga kilalaan nyo ti gundaway nga panagaramit tinaimbag tadigitel aldaw da kesda. Ustula unay ay iti nagkakapsat. Kadigitoy nga gundaway nariribok itaglawlaw tayo. So nga dite amo noan niya iti mapaspasama. Gapot na nagagulgulo. Iso nga masapul ng iti tunggal maysa. No ipahay ti Apo ti gundaway tayo kakabsat ken Kristo. Nga akseptaran ti suna akas manubot ken mangisalakan. Akseptaran ti ebanghelyo ti Apo nga ron. Hantay kuman nga bayagi. Gapot na daytoy ulitek ti sao iti Dios may ipaay iti panakisalaka iti tunggal maysa kadatayo. Gaputa iti tunggal maysa kadatayo kakabsat. Adda jay panangukom iti Dios iti tunggal maysa kadatayo. Dahil ket maysa nga balaag iti Apo ay tinapsat. Gaputin to ding ti Dios ti maysa nga aldaw iti panangukom. Nga kunana manipud iti aramid iti chapter 17 iti verse 31. Agsipot ti into ding na ti maysa nga aldaw a panangukom nanto asililinteg iti lubo. Gapu iti di lalaki at inudingan na. A pinaneknekan na kadigiti so amin nga pinagungar na iti tenga digiti natay. Oh, kita nyo kakabsat. Dahil ito'y kat may nga paset iti ebanghelyo ni Apo Kristo. No, di mo unan nga adal tayo kakabsat. Dahil kita medyo naadal tayo may panggip iti ebanghelyo iti Apo. Isu dahil iti panakatay, panagungar. Panakitanim, ken panagungar. Dahil ito'y kat may padis kakabsat, iti panakabautisar, iti tunggal may sa kadatayo. Tapos iti kasta, dahil ito'y kita 100% nga may salakan tayo ay tinagkakabsat. Gapot at sa ti Diyos, may paay iti panakaisalakan. Nga kuna na pa'y, babayan kini Kristo, nga kuna ni, ako na iti aramid iti chapter 10, iti verse 42, kitimbilin na kada kami nga mga kasaba kami, kadigiti umili kan mang saksi, nga isutin sa ti Diyos nga ukum, digiti nabiyag kinatay. O kita nyo kakabsat, iso nga ni Apo Kristo, isun tumilang iti mangukum, iti tunggal may sagada tayo, intun umay, di nga aldaw. Iso nga, iso nga, titunggal may sagada tayo, na ibilin, iti panagsagana. Agsagana tayo, kadidyahe nga aldaw, nga panangukum, iti Diyos, ay tinabsat. Iso nga, adda kami, ay tinabsat, nga mangi padamag, ken kastamitin, nga may rakurag, di umiswa, pag-iso nga saso iti Apo. Iso nga adda kami, ay tinabsat nga mga adal kada kayo, tapno iti kasta, digitoy ketagbalin, nga igamyo, ken kastamitin, prerequisite iti tunggal may sa kada tayo, tapno iti kasta, mamuan tayo, di kaya iti Apo, ay tinabsat. Iso nga ulite, na ibilin, iti panagsagana. Nga kuna, ni Apo ti Kristo ay tinabsat, manipod iti Matthew, iti chapter 24, iti verses 42 to 44. Agsalugag kayo nga rut, tadi kay amuno anyang aldaw, ti ay to ti Apo. Nga menyo daytoy, ano ti ama, ti nga kabalayan, na amuan na kuma, no anyang oras ti ay ti mananakaw, nagpuyat kuma, ket di na kumay palubos anabutbutan ti balay na. Gapuna,
adda kay met kuma asisa sa gana tenton oras inton oras adi kay ipagpagarop toy anak ti tao umayto. Isu nga iti saludsod ay iti nagagabsat. Nakasagana kay kadin. No umay nga bigla ni Apo tayo nga Jesucristo ay tinabsat nga mangukum iti tunggal may sa kadatayo. Isu nga masapol itong galmay sa iti nagabsat italekte kuma. Agtalek tayo iti sao iti Dios. Kaputa da ito isu da iti gubuayan iti manamati tayo ay iti nagabsat. Gaputa ti sao iti Apo ulitek isu da ito iti mangipaay nga mamagsirib kaya kastameten pakisalakanan iti tunggal maysa kada tayo. Gaputo ko na nagtutubo nga Timoteo iti 2 Timothy iti chapter 3 iti verses 1 to 4 ngem amen nyo detoy akadigiti mod udingal aldaw umay danto dikiti aldaw na peggad dagdigiti tattao agayat danto kadigiti bagbagida naagom da iti pirak managpasindayaw, napalangguad, managuyuyaw, nasukir kadigiti dadakkel da. Awan panagyaman da saan da nasingpit. Awanan da iti ayat anakayanakan. Awan panakapnek da. Managpadpadakes da. Saan da managparbeng. Nauyong da. Gumurgura da kadigiti nimbag. Manglilipot, nasubig, natangsit. Managayat kadigiti ragragsak. Anang nangruna ngimiti panagayat da iti Dios. Isu nga kitanyo ay tinagabsat. Dagitoy nga bambana kagabsat ket mararami din. Kadigiti mod udi ngal aldaw. Isu nga datayon iti napeggad nga at tiyempo ay tinagabsat. Gaputa kadawyan kaadwan na digiti tao kadigiti nga gundaway kagabsat. Nanya ti jenay basa isitatan iti kang runaan nga aramidin iti daduma pera de los buenos ay tinagabsat. Isu nga, ikan tayo, iti tiyempo, tigiti saso, iti Apo. Ngisu daytoy, iti kang runaan, nga italek tayo. Italek tayo iti sao ti Diyos, ang mamagsirib, ang may ipaay, iti panag-isalakan, iti tunggal may sagata tayo. Handay kuma, nga pagayayatan, digiti adda, iti dayo nga lubong, ay iti nagkakabsat. Ngem di, iti tunggal may sagata tayo. Awaten tayo, nga sirarag o siraragsak, iti ebanghelyo, wenno sao iti Diyos. Isu dayato iti mangisalakan, iti tunggal may sagada tayo, ay tinakagabsat. Gaputa, daytoy nga sao iti Apo, ay tinagabsat, isu daytoy iti kang runaan, nga kasapulan, iti tunggal may sagada tayo, ay tinagabsat. Gaputa daytoy maiwanan tayo kay ay tinagabsat. Aiwanan tayo di panamati tayo. Akas ko na Apostol Pedro, iti muna nga Pedro, iti chapter 1, iti verse 5, nga kunana ditoy, agapo iti panakabalin ti Diyos, maiwanan kayo, gapo iti pamati, maipaay iti panakisalakan, asisa sa gana, tapno may parangarang iti kamodyanan, nga aldaw. Iso nga, ayatin, ken patpat ginadumdum may kiti dito nga programa. Sa pala kuma, napataod, iti panagpamatiyo ay tinakagabsat. Ket dahito nga so iti Apo, isu dayto. Iti mangipahay, iti panakisalakan, iti tunggal may sagada tayo. Ket masabol kuma nga, akang kanayon tayo kuma, nga nakasagana, kadigito imod udin nga aldaw, ay tinakagabsat. Gaputa, di sao iti Apo, isu dayto ito iti igam tayo, ay tinabsat. Nagunapay na Apostol Pablo, manipod iti Roma, iti chapter 8, iti verse 31, anya nga ruti sao, asawen tayon to, kadigito'y abambanag. No ti Diyos adda abumuyog kada tayo, siya sino ti bumusor kada tayo. Kita nyo ay tinagabsa. Iso nga ti sao iti Apo, dahi tikit nabili, dahi ti kang runaan, nga mang suporta, iti tunggal may sa kada tayo, ay tinagabsat. Dahi to'y iti kang runaan, nga kasapulan, iti tunggal may sa kada tayo, tapni ti kasta, ket ti sao iti Diyos, may paay iti panakisalakan, iti tunggal may sagada tayo. Akas ko na, deti teksto tayo ay tinabsat, nga deti ket parabor iti Apo ay tinabsat. Isu nga, deti nga parabor iti Apo. Nga isu ti sao iti Diyos, ket ti sao iti Diyos, isu ni Apo so Kristo ay tinabsat. Isu deti nga masabol kuma, nga awaten tayo, nga sipudno ay tinabsat.
Gaputo ko napay ni Isaias iti chapter 35 iti verse 4, kunaen nyo kadigiti managbutbuting nga puso, bumilag kayo, di kayo agbuting, adtoy ti Diyos yu umayto iti panangibales, iti panang supapag iti Diyos, iso umayto ket isalakan na kayo. Oh, kita nyo ay tinagapsat. Iso nga tihapo, adda nga si imdeng iti tunggal may sa kadatayo. Ket ti Diyos, kang kanayo nga adda kadatayo ay tinagapsat. Iso nga nung masapol nga rod nga saragen tayo, tuluyin tayo kakabsat nga awatin ken kastamit nga akseptaren italek tayo iti sao iti apo. Nga kuna nagtutubo nga Timoteo iti 2 Timothy iti chapter 2 iti verse 15. Agawa masirerekta ti agparang iti sangwanan ti Dios akas mangmangged ama amungunan nga awan iti bain na nga aramatem ti umiso ti sao iti kinapudno. Iso nga masapol nga rod ay tinagabsat ngitalek tayo agparang tayo kumagang kanay nga sirerekta iti sangwanan ti Dios akas mangmangged. Tapno iti kasta dagitoy nga sao iti apo adda kumagang kanay nga datayo kakabsat. Gaput ako na ni iti Salmo iti chapter 119 iti verse 11, ti saom idulin ko ito'y puso, tapno jak agbasol ken ka. Daytoy kuma iti adda kadatayo ay tinabsat. Gaput ulitek ti sao iti Dios isu daytoy ti maipaay iti panakisalakan iti tunggal maysa kadatayo. Ni pakaawat iti daytoy nga adal ay tinabsat. Iti kinapateg iti sao iti Dios ken dagiti aramiden iti maysa nga tao. No saan tayo pay, no saan ka pay nga nairaman, kadigiti nakaitalik, iti sao iti Diyos. Saan mo kadi at tarigagayan? Ay tinakagabsat. Iso nga masapul ko mga tarigagayan tayo. Nga ti sao iti Diyos, adda kuma kada tayo, ay tinabsat. Adda kuma nga mitalik kada tayo. Gaputa ti sao iti Diyos, ulitek italik kayo ti sao iti Diyos, ama magsirip, ama ipaay, iti panakisalakan, nga kuna, iti teksto tayo, ay tinakakabsat. Alohin, mapanmanin iti oras tayo, ay tinabsat, kitulitek itagyaman, iti tunggal may sagada kayo, ket sapay la kuma, itultuloy yo, nga suportaran iti nga programa tayo nabsat, isuro iti Biblia, ngipapay kada kayo iti Church of Christ of the New Testament. Kitagyaman kami kada kayo kabsat nga makitaktak ko nay kada kami kabsat iti so magmumunang minuto saan kayo may naganan aming kakabsat ket awan labas na kablawang kayo iti nembag nga oras yo. Ali kabsat iti mangimatmaton deti nga estasyon iti DCRL RPN ni Mr. Rudsadjan ken kastamet ni technical control tayo ni Engineer Marcahelo Asuncion ket ti Timon deti nga programa ni Kabsat Dario Estabillo ken ni Brother Edgar Corpus awang pela kadatay kakabsat ket sak pelang tiningisan di kadakwada tinanumong kakabsat yo Medibal das Batangan manipod diti Barangay San Marcelino dingra Ilocos Norte mangiwat bati kada kayo itinembag nga oras iti tunggal maysa kada kayo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1 adan iti glutathione, collagen ken chia seeds amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudo